NPF te campaign a CSO haosa jat bang khat kimu a kitho chu hoilang kingai ding o. Hiche hi nikhat nini nithum sunga Kuki Inpi in jong jong kei in W L Hangshing in nomination abol dinga boycott hen nati uva, ahung din kit lou phat na boycott mong kiti poi nati kit uva, mi najo ding man uva chu jo thua na natoh got uva, najo lal ding man uva chu thu non diu jong talou pi chu. Amavang nampi na ngaichat pen chu ipi ham. Bol uvin lang, i boi news ho ang kiphongdoh ta, hiche thi le thi, hin le hin tin bol tau ti. Amasa chunga chu midang ipi sang uvin, ipu ipa teuvin, British te jong chu ajo lal ding het kiu ku chu. Ahivang nam khat hina a kitetpiu chu. Kailou ding mana election mi nabol da, nomination nabol da sah uva le tun boycott chu itin najo lal kit diu ham kati chu. Najo diu macha um lou ham leiset chunga hi. Hiche jong kei a nasei diu, khauhtah a nasei ding u. Vote hin heng ama, akisaboi ama le hiche ni le hun. Jong kei a thilse mi khat thi hi bei a bei chu, som thi jong bei a bei chu, polling station lah chu army thum lou, pi thum lou a, nal deh a kikap diu bou chu. Kei jong kalunghang doh mong mong ta chu. Nam hiti chan adon uva umlou uva kipoh uva. Thingnoi ho jeh le, MLA ho jeh a hi, hiche soh ahi bouvin. Kuki Len kiti chu sohna jon le le uva, jon mang uva. Sixth Schedule cha jong um thei lou dinga hi, Biren in ithao ta bou chu. Biren mama angol kit jeh a chu, geographical separation, ahihah le jat le nam a separation ahin bol a le, tua hi mu thei dinga mu chu. Hiche a hi no, so le so lou thu sei u lang, so chu imacha talou pi chu tua chu. Ajeh chu, border la ding ho sisin khun right anei chu. Iphondoh diu chu. Kagam uva mi ni tha got uva ding kiu e ti ding. Numei hi a num chu, numei jong duty po a mo sol sol ding lou pi chu. Min numei chapang huhna a gal abol hi chu. Tua jong chu, election boycott jeh a hung kinah diu pa hi leiset chunga jachat um pen. Kinahna ding ama la koi ham boycott, boycott tai sep mu chu koi ham ti la Kuki Inpi chu. Kuki Inpi in phaten thilbol in tin kei in phone lang kei uva, jat jat a sei sang uva, election boycott mong ding kiti poi, nomination kikham he ti in gamla seina um. Tuchun clarification ajajan bol te ve tau, akisei tu jou uvam. Amavang alunggel u atah a hial chun dinpi dinga mi jouse um hi chu. Tua chu kinom le kinom lou le, akitomo jiu vai. Akichih khat nai kitham ding. Koima thingnoi mi kikicha hi ve tan. Ni tha nom uva le, khui, kaha lha hu kivet uvin lang. Hiche katoh ding, katoh khun natoh jou uvam gal lai a. Party 40 lang nam uva, Meitei khu ahal lhai kiti kisei am. Na tha nom uva le, cho Meitei khu khat hal uvin lang ni that tau. Che jong le. Kei toh ding, kei sei ding hoi, abol thei nam uva, ni that tau khu kasah nai sai lou pi chu. No, meichang, Meitei ten itup bon kilunghang kei a, eiho le ho chat mo hi la kilha jiu ham. Mi pha pha hi i gamsung uva hin nadei u angaito lou chun, natu le nachate ding uva jong thil nom um ding, nikhat le meithal le lha niu le, KNF kahi, MC kahi, KRA kahi, ti ho sisi insung chu, min khut thah louna ana nei diu chu, tu hi pin thah phat bou chu. Molna ding jong kigong uvin lang. Mipi lunggel ipi ham ti joh. Heuvin kati nom hin. Tilin min gamlen na ding meichang khat le ni bou nei nai le, na kicha uve nai le, tua hi koi kicha dinga koi ki um lou pi chu. Nanu napa teu jong kiheimo lou, nasopi jong kiheimo lou. Kei sopi natoh kha uva le, no sopi jong um na kihet. Delhi langa um na jouse jong kihet. Hoilai jong kihet. Thilse bol chu hah poi, chu i patdoh lou diu ahitai. I kitim tim chu. Chule, Kuki Inpi hon lang koi jong le. Department lhingsel sel a na um uva natoh doh lou chu, hichu ha chu legal department hoiya na um uva, ipi pi na um ham. Chu jong chu hoilang kihem. Tua hi, thingnoi ho hi class 5 chang pass lou ngan chu. Amahon duty pu pu uva volunteer ho toh. Langai ho service kichu dan a Lamka khopi a ipi pi i bol u chu. Angai na hilou. Gamtum nei ni niu le, kei thu koi thu um lou. Election phatea ding ding u. Mipi na dei chu kihat ding chu chu natol ding ahi bon. Nangho civil society a nalhai man uva chu MDC jong nakipe diu lou. Chief Minister natu diu jong lou. Hiche chu hethem lou u ahi, movement ho cha lou hin. Chule natoh kiti pen jong chu eima qualification, qualified hi dungjui a itoh ding u. Meitei te noiya songphat hung kithot la cheng khat ineh jiu a ivaichat u chu. Chuni le chun mi pha pha na itohsah uva le hin. Na tuition fee jong lhom in tin, lekha jong free in sim uvin natin, bhara jong baicha chan pe uvin natin, tua hi gal kisan jong min laina tah a, puna tah a, sum an thotna le kiveina changa neu, relief thil jong hitia ibol u, hiche tahsan thei hilou. CSO kiti ho chu, Kuki len mu phat le, imacha panna um talou chu. Tuna panna um pet uva hi kitah tah in najem u pudoh uvin lang, mipi ding natong uvin. Chule election chu koipa ham thu khat sei a chu ilahson ma boycott iti le, boycott chu bol tahbeh u le kichai in. Hiche kalval a sei be ding aumpon, ikhel lele uva le boi diu hin, ithi uva le koi mang dem, eiho kimang bep, MP kaina la hitalou, imacha kaina la hitalou. Hiche boycott chu boycott na ibol ding uva chu phapen ahi. Kipa um.